АллахӀ Дала вай хӀаллакдеш ду шуна, АллахӀ Дала вай дӀадохуш ду шуна, АллахӀ Дала вай мотт бу шуна дӀабоккхуш. Вай бераш оьрсийн мотт буьйцуш бу шуна. Вай бераш гӀиллакхах духуш ду шуна. Вай бераш нохчи бохург хӀун ду хууш дац шуна. Хьо къамел дан волавелча, хьоьга оьрсийн мотт буьйцу хьуна берийн бешахь, дешарехь, кхечанхьа. Таханлерчу дийнахь хӀокхунах хӀун олу, вукхунах хӀун олу аьлча, царна ца хаьа шуна, мажош йина болу къалбелла нахана бела а боьлуш, суна ца хаьа. И эхь ду шуна, шуна шайн мотт бицлуш бу, хӀунда бицлуш бу хаьий шуна? Вай ширкалли чуьра арадовлуш доцун дела, АллахӀ Дала вай дӀадохуш ду кху дуьнен чуьра. Сий дойуш, вай мотт дӀа а боккхуш. Ткъа АллахӀ Дала хӀун боху цу маттах лаьцна? «ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين», ма боху Дала. Ша хилар билгало ю шуна стигалш а, латта а хилар. Иштта боху, шу меттанаш хилар а, шу беснаш хилар а. Аьлча АллахӀ Дала ша хилар билгало ю боху хьуна мотт балар, хьо нохчийн къомах хилар, хьо нохчийн мотт буьйцуш хилар. Амма и нохчийн мотт хууш бац, дийно-дийно оьшуш бу иза. И дийно-дийно хьан мотт эшар хӀун ду? И хьан сий охьадалар ду хьуна. Со нохчи ма ву, амма суна нохчийн мотт-м ца хаьа бохуш тӀевер ву хьуна хьо пхи шо даьлча. Хьан доьзалхочунна хаанненна хуур бац хьуна иза. Масийтта дош доцург. Амма хьан доьзалхочун доьзалхочунна хаанненна хуур бац. Цуьнан элира бахара бохуш тӀевер ву хьуна иза, нагахь санна ахьа хӀинццехь саца ца дахь. Цундела АллахӀ Дала ша хьарам дина ду боху, хьажал уггар хьалха хӀокху аятехь. «قل», ахь дӀаала, «إنما حرم ربي الفواحش». Ахь дӀаала, хьайн Дала хьарам дина боьха хӀуманаш боху Дала. И боьха хӀума зина ду. Ширкал хьалха даьккхина Дала дуьйцуш ду иза. Ширкал хьалха даьккхина Дала хӀунда дуьйцуш ду хаьий кхузахь и зина? Юха тӀехь боху Дала: «وأن تشركوا بالله», иштта аша АллахӀца накъост вар а. АллахӀ Дала хӀокху аятехь ширкал хьалха даьккхина хӀунда дуьйцуш ду хаьий хьуна зина? Шуна массарна а боьха хӀума дуй ма хаьий, хаьий? ХӀара эцарера зудчуьнца лелар, хӀара до йоӀанца лелар, хӀара эца тӀедаьлла хӀинца иштта дийца дезаш. И боьха хӀума дуй ма хаьа хӀоранна хаьий, лелачунна а хаьа, массарна а хаьа. Цхьаллиг цхьаъ цу хӀуманна реза ма вац, ваций? Массарна а и боьха хӀума дуй, и лорта хӀума доций ма хаьа, хаьий, хаьа. И шуьгара дӀадер ма дац шу хӀокху ширкалли чуьра арадаллалц боху Дала. Цундела и хӀоранна чудогӀуш ду шуна. Хьо цецвуьйлуш, ванах хьенех хий, минех хий, церниг гий бохуш, эца тӀедер долуш ду шуна. Кхий эрча, иза цамгар ю шуна, иза ун ду шуна, хьуна лаахь а, ца лаахь а чудогӀуш, ширкалла хьо дӀакъасталц, керстаналла хьо дӀакъасталц. Хаийла хӀоранна, массо а боьха хӀума, зина дерг, кхидӀа дерг, массо а хуьлуш болу цатам, и шадерриге дихкина дуй ширкаллица. Ширк дӀадаьлча и дӀа а долуш, ширк дӀадаллалца и алсам долуш. والله أعلم، أستغفر الله وأتوب إليه.